Yortulu olaylar çekettilär taa sabaalendän klisä liturgiyasından, sora da ilerledilär küü stadionunda. Yaşayannar toplandılar şen geçirmää vakıdı, seslemää muzıkayı, kurmaa havezi hem duymaa birlii. Küüyün başı İlya Koşulinskiy kutladı yaşayannarı gözäl yortuylan. Annaşmak, duusun çok uşak, da büüsün bizim küüyümüz. Çok yaşansın bizim küüyümüz. Küüyün yaşayannarı paylaştılar, ani Kurban yortusu o ayırı bir gün onnar için. Sevgilik aramızda, saygılık, ihtärları saysınnar gençlär, nicä biz saydık. Versin saalık, versin bereket. Uşaklarımız da gitmesin buradan, vnuklarımız kalsınnar küüdä, sevsinnär küüyü, topraa. Zerä toprak da duudu topraan gibi yok bir erdä. Kalsınnar topraamızda. Olsun, ilerlesin küüyümüz. Olsun dünnedä yaşamak. Olsun sevgilik biri-birimizä. Açan sevgilik olacek, yaşamak ta dünnedä olacek. Da taa çok ta uzayacek. Allah acıyacek, bizä dä uzatacek yaşamayı. Hepsi sevgiliktän biter. Allah versin saalık, kısmet, bereket. Hem dä primariya da saa olsun. Olsun saalık, mir. Da herkez annaşsın biri-birinnän. Başka yok nasıl sölemää. Главное, mir olsun. Gençlär kalsınnar burada. Biz dä onnara sevinelim, biz kalêrız yalnız, pek zor yalnızlık. Bän oldum uje 16 yıl yalnız, pek zor. Kayılım, isteerim gelsinnär hoç büün. Bu uşaklardan burada хотя бы onnar kalsınnar burada. Yortulu olaylar ilerledilär erindeki Mercanka kollektivin hem muzıkacıların programmasınnan. Gagauziyanın şannı artisti dä Valentin Ormancı geçirdi konţerti maasuz baaşış gibi yaşayannar için. Bän seni severim, nicä bir çiçää, hiç yalnız kalmazsın, yarim, gündüz hem gecä.